Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas dihamu amang inang, ruasni HKBP Rawamangun. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Andorang satapuka minggu onta di manogoton jumolo mahita martangyang di rohatabe.
Amin. Marende hita sian buku ende 10 nomor 10. Marhite-hite guarni dede bata ama, dohot guarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natu mempalangi dohot tanoon. Amin. Sanganon do didok Tuhan Jehovah, jawon maau, jala alusanku maibana, saidonganku do ibana, jumpa hagogotan. Paluaku do ibana jala marmulia ibana bahenonku. Saya pamahopokku do sari matua. Matua do nahudul di pangundinganan. Nina tumimbuli jala namian di linggo mana pargogo naso hatudusan. Namadok tu Jehovah. Ahaporusanku jala partanobatuanku. Debataku marhaporosan tuho doahu. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami para siroha nasumurung. Debata ni haton nami. Uhingot hami do di akka arion panaunon dohot hama mateni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Pahibul maroha nami jala parbadiai, mamikiri sude na tinaon nai. Patandahon matuhami dosa nami, asa diarsakon roha nami, asa hupompo hami, hisap-hisap dohot sakap-sakap di roha nami. Jala asa hupasaut hami, lomoni roha nina manobus hami. Asa martua hami marhitesian roh di saleleng-lelengna. Sai patu pamai di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anak aholongan ni roham. Amin. Tatangihon ma patik ni debata di minggu info kafit sadarion, ima sian patik paupaton dohot lapatana. Ingot hamu ma pabediahon ari minggui. Dina onam ari ma ulah hamu nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papitohoni, ari paradiani, Jehovah debatam doi.
Dan jadi ho mangula anggo disaderi, manang anakmu pem, manang boru, manang naposo mulai lahi, manang naposomu boru-boru. Ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutan ni halak pe, namangebati hutan. Ai dina onom ari do ditompa, debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papitu honi, di baheni do umbahena di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianani jala di parbadiai. Dia do lapatani ondo. Ikon di habiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar, nasian hata ni debata. Ikon badia dohata ni debata, di rohata ikon ringgas rohata, tumanggihon dohot mangguruhon, ima sahatna. Atong rap mangido gogo, mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pargogoi mahami, mangulahon mahombar tupatikmi. Tatopoti madosata diadopani debata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami dadi banua gijang, para siroha no sumuru midahami, hu parhatutu jala hutopoti hami, dodosa dohot pangalau seonami, nagodangi di jolom. Tatap hami marhite asi nirohak, jala sesama dosa nami saluhutna, alani pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si pangolu hami. Amin. Tabegema hata baga-baga taraingotu hasesaani dosa. ICB mangulahon akan nipinilit ni debata do nama mitori. Isedo nama dabu hamagoan, Kristus Yesus do naung mate. Alai dadaholani, naung mulak mangoludo, jala disiamu ni debata do ibana mangundihon hita. Asa ngapon madi debata na dikijang. Amin. Oh
Hatani de debata turpuk epistel di minggu info kavit ima sian buku 5 Musa 26 ayat 6 satro di ayat 10a marganti sorin mahita manjahasa. Alairo mahalak misir mambahe naso uhum tuhami, jala dirupahami, jala diampehon ulaun tuporan tuhami. Jadi mangangguki mahami tu Jehovah, debatani opunami, gabe ditangihon Jehovah du suara nami, dalam marpanatap rohana di pardangolan, hangaluton dohot haguguton, nahuahap kami. Dungi ditogihon Jehovah mahami ruar sian misir, marhite sian tangan nagogo, dohot marhite sian botohon, na toltol dohot marhite sian hasogotan, mandongan angka na halonganan. Jala dibuat kami sahatu ingananon, jala dibasa-basahot tuhami tanpon, tano habauran isusu dohot situa niloba. Nuang pe idama, au mamboan patu paunan, ni parbue ni tano, na nilehon itu au, jala ale Jehovah, laos tinggal honon, na ampangi di adopan ni Jehovah, debatam, jalamar sombah ho di adopan ni Jehovah, debatam. Amin. Martua doakan natu mangihon, hatani debata jalanaum pepsa. Amin. Tidakon maha porsiautai, songo na hina tindakon ni donganta saha porsiaun, di sandok portebion rap mahita matdok. Ale persea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosa, natu mampalangi dohotano, au persea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon nisi Maria, nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang nasa hubuan, ido Tuhan ta, natu mau na bernit di panghukuman ni silatus, namate terpajal do ibana, di hau pinar silang, natu atu banuatoru, dung ditanom, namulak mangulu di aripau tuluhon, nama naik tu surgo, lahudu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana paima mulak sogo tu tanoo manghukumin halak na mangulu dohot na mate au porsia ditondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hakta krise dohot dihasesaan ni dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu sogo daging ni halak na mate doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Horas madita salutna. Sonari tabegema titing dihriata KPP Romangun Minggu 6 Maret 2022. Pertanyaan wik.
Rabu sia Maret 2022 pukul 10 sia WIB, patu paun ni uriata do partengan wik marite Zoom. Ima sian YouTube HKBP Romangun, pinangido tuhita asa mandoti partangan di bagas tabe. Padidion nabadia. Minggu sadarion ono Maret 2022 pukul 10 WIB, patu paun ni uriata do padidion nabadia tu poso-poso. Torop ni dari anak naman jalo pandidion onom alak 4 bawah 2 borua. Pertanyaan manogot dohot borngin. Seksi sending HKBP Romangun ganup hari Sabtu pukul 5.30 WIB patu paon pertanyaan manogot songoni nang dohot ganup hari Senin pukul 20 WIB. Patu paon pertanyaan borngin maniak kondongata na hona kopit 10 sia marhite Zoom. Pinangido mah asa sude ruas ni uriata dohot parado mandohoti pertanyaan. Periode seksi-seksi. Alana yang berakhir nama kepengurusan periode seksi tahun 2020-2022 alani pinangido tusude Dewan dot akapandita pendamping asa paradeon menjadwalkan dot mengulauan periode 2022-2024. Jala totop berkoordinasi tu uluan nuria bulan Maret dot April nunga terbentuk B pengurus seksi periode 2022-2024 nah yang dilantik di awal bulan Mei 2022. Pertanyaan paborhaton ujian. Hari Sabtu 12 Maret 2022 pukul 10 WIB maringanen di gereja tapatupado pertanyaan paborhaton ujian tu iana kota nana yang mandohoti ujian. Akan anai mandoti ujian asaro mandoti pertanyaan rapdot natoras manang wali. Ibadah lansia distrik. Hari Kamis 10 Maret 2022 pukul 10 WIB di Patupa Riata do ibadah lansia se HKBP distrik Walu DKI Jakarta. Marite virtual. Jala diuruti tu rapot pengurus lansia dalam pembentukan panitia festival lansia maringanan di kantor distrik. Pertemuan Dewan Marturia. Di hari Jumat 10 Maret 2022 pukul 10 WIB, patupon ni Dewan Marturia se-HKBP Distrik Walu DKI Jakarta, do pertemuan maringanan di HKBP Mampang Prapatan. Tu Dewan Marturia KBP Romangun asa mandohoti pertemuan ini. Tikting naing marbagas. Tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason mah Martin Rondi Marsaut Simbolon, ruas ni AKBP Romangun, Wik Kelapa Gading. Anaknya Mata Julianto Kisar Antoni Simbolon, tubuh ni Inata Mary Taurus Leli Suryati Boru Situmorang, Dohot Oroana Lydia Octavia Boru Tampu Bolon. Ruas ni AKBP Romangun, Wik Pisangan Gading Raya. Boru ni Mata Tunggul Dumoli Tampu Bolon, tubuh ni Inata Roni Rosdiana Boru Marpaung. Pamasumasuan hari Sabtu 10 Maret 2022 di Gereja KBP Resort Duren Sawit Jakarta Timur. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Olo Berto Siahan. Ruasnya KBP Ramangun Wik Rawamangun Sada. Anaknya Mata Dr. Andus Nelson Siahan, tubuh ni Nata Dr. Anda Florida Boru Tambunan. Dot Horana Rosabella Boru Sibarani. Ruas ni AKBP Kebayoran Baru. Boru ni Amata Johannes Raja Nabasa Sibarani. Tubuh ni Nata Restiana Boru Simorangkir. Pamasumasuan hari Sabtu 10 Maret 2022 pukul sia di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhata mah nama masu-masu nasida gabi parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhata. Namonding, sada. Di hari Senin 20 Februari 2022 nunga jolo monding sahalakina Dermawan Norita Boru Simanjutak. Umur 51 tahun, ina baluan ni amata Parluhutan Sitorus. Alamat Jalan Kayu Jati RT 2 RW 6 nomor 30 Rawamangun Wik balap sepeda.
Tudian hari Senin 28 Februari 2022 di TPU Rorotan Cilincing. 2. Nah di hari Selasa, sada Maret 2022, nungan jubolu monding sahalakama. Tupal Raja Nabi Tepulu, umur 70 tahun, inabaluan ni Inata Berliana Borsibarani, alamat Jalan Waringin 5, nomor 22 RT 4 RW 2 Wik Utan Kayu Manis. Tudian hari Rabu 2 Maret 2022 di TPU Susukan Buddha Pasar Rebo. Tolu. Nah di hari Selasa sada Maret 2022 nungan jolo monding salakina Yudiana Pintauli Boru Tampu Bolon, umur 48 tahun, inabaluan ni amata Daniel Tumorang Tambunan, alamat Jalan Kunci nomor 2 RT 6 RW 2 Wik Kampung Ambon. Tudian hari Rabu 2 Maret 2022 di TPU Pondok Rangon. 4. Di hari Kamis 3 Maret 2022 nungo jolo monding salakama Situa Insinyur Osman Bonar Simajuntak, umur 26 tahun, tinading ni Inata Ida Leonora Boru Uta Barat Nainan, alamat Jalan Layur Selatan nomor 10 Rawamangun Wik Rawamangun 4. Tudian hari Minggu 6 Maret 2022 di TPU San Diego Hill Kerawang. 5. Nah di hari Jumat 4 Maret 2022 nunga jubulu monding sahalakama Situa Evangelis Oberlin Sitohang, umur 74 tahun, inabaluan ni Inata Ibu Rosmaida Boru Batubara, alamat Jalan Sindang Raya nomor 102 RT 14 RW 4 Wik Pulau Asam. Tuudian hari Minggu 6 Maret 2022 di TPU Pondok Rangon. Tuhatama mangalehon gogo dot pangopulion tu keluarga na Marsi taunani. Pelean dot akaudut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung di penade ni riata di pasu-pasu di Batama akabarita masa dot ulaon sipatu pauta bayan sangap ni guarna. Songoni ma tikting duriata minggu sadarion. Tapasada marohata martangi yang mahita. Dame ni debatana sumurung sian saluhu naroha ima mangaramoti ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kurian itu hatta dihamua kadamang dainang hahaanggi pinaribot na adong di bagas joron itu hatta parmingguon manugoton dohot diaka bagas tabe secara live streaming oras madihita saluhutna
hatan debata nanaing mabornohi rohatta. Jalaga besulu-sulu di ngelutta, nanienet sian surat ni Apostel Paulus, tu halak Roma bidu 10, mamuka maisian ayat walu sahat tu ayat 10 tulu. Ujahama hatan debata sono didok. Oddo tahe didok, talpedo diho hatai. Di bagasan pamangammu, dohot di bagasan rohamdo. Ido hata haporsiauni, na hubaritahu kami. Ay malua maho, molo di parhatopot pamangammi, Tuhan Yesusi, huhut di haporsiai roham, naung di pahehe debatai bana, sian akka namate. Ai rohaido porsea, asa tu hati goran. Pamanganido maka tidakkon, asa tu haluaon. Ai didok suratido, dang si pailaon nasa na porsea di ibana. Aida ngadong ibar di Yahudi mananggorik. Aisa do Tuhani saluhutna. Naong marbasa-basahon sian hamoraonna. Tu saluhut akka nama jo ibana. Ay malua do ganup nama jo goar ni Tuhani. Isido sahana. Kurian tu hatta dihamakka manami las dorohatta di bagasan Kortibion Tarlumowi di negara Indonesia macai torop sonari akka huria-huria manang gereja marjongjongan. Jaka berbagai sekte nadong di negara ta jala las dorohatta jaka perkembangan namasa di negara tahun. Lapatanna adong do nilai kebebasan keberagamaan di leon pamaret tata tuhi tahlak Kristen. Nah tapi sipata gudang akka hamaolo Jepang di piga-piga huria di piga-piga sekte laho pajong jokkon huriana. Alai udah tusi dihamak kadamang dainang ihu ni parjongjong niak kagareja sekte narong di huriatta gudang musedo gereja-gereja na mengklaim yang menyatakan bahwa sektenya gerejanya lah yang lebih kudus, yang lebih taat, yang lebih super kata orang bilang sekarang. Yang lebih luar biasa. Bahkan adong domat dokon di Jakarta gereja nami ma nojonok tu surgui. Jadi saya sarankan Bapak Ibu saudara-saudara berhati-hati ketika Bapak Ibu beribadah di salah satu gereja. Dang boy huorai hami hamu. Tetapi 10 do horbo boy kato pakna molojol madang boy. Los boha peni dokkoni arang duki bebasan di mana. Ngagudang sonari ke gereja-gereja yang merasa dirinya lebih kudus dan lebih dekat dengan surga. Seakan-akan gereja-gereja yang lain tidak dekat dengan surga. Makana adong do ruas ni huriatta HKBP na jo jajan rohani tu gereja ni halahan namat dok tang juppa ngau di HKBP to di perbadia. Ate. Ape bolo neng mate HKBP ramangu dawin tak. Neng mate namat tong tiki mangulu daong. Nangin. Dang juppa ngau di huria HKBP.
Tod di Porbadia. Puasa. Ay songoni do dena. Nungi ruas jongjong, kudul, jongjok, kudul, hohom, mulak. Nggak greget gitu loh, kata anak muda. Nggak ada tepuk tangan, nggak ada angkat tangan dan sebagainya. Jangan salah loh, gereja kita HKBP Rawamangun dipakai dosa ada partikian ipsus ibadah khusus, silakan Bapak Ibu bertepuk tangan. Kalau orang pala kencang, apa molo di rohamu ipsus atar melelado ham bertepuk tangan. Haleluya, lalu jual bering, suatu yang dicahe. Apa boleh sak kamu, bah, angkat tangan rohamu. Apa di parade huriata HKBP Rawamangun do, dang holang permingguan anak muda, sudah umur deh. Di jam sada, di pukul 10 tulu. Jadi molo iajak song leader, ayo amangin ang tepuk tangan, dang ulo kamu. Ayo angkat tangan, orang namu dah buti ni. Setelah bilang pola, pak bolusan sampai haruar setelah wiketiak muda buti ni ulah angkat tangan. Kira rarong semacam hailaun, kan? Gudang do akar was nyuret tamat osongoni. Tidak kreatif, bahkan ternada fasib. Bapak Ibu, hamak kamanginang, ope masalah don. Tang tawo marminggu di huria HKBPI, aiko formal do bajuna. Boleh ibu-ibu meko markebaya ina, isi manuruh markebaya rosonari. Tang dong ihai suruh HKBPI ko markebaya hama musda hari minggu. Ate, go panggorani toddi doi, panggorani roha doi. Ale nang salah, HKBP perang lomorohana hamu mariukensi do marcelana pedek rotu gereja. Boleh satta bodo mariukensi na. Jadi bereng on dijol mama gedek-gedek munai. Gitu kan? Marcelana pedek inna. Songon arong gereja di Kelapa Gading marcelana pedek itu ani. Dungi marsepatu hak tinggi ma itu ani. Ape bawai pudina. Bayi dia sampai sonang rohni bau mamereng baruai. Tangi. Uta bersongon di saat akan asing. Bahkan seolah-olah dia taat. Padahal sebenarnya itu hanya ritual belaka. Odo nama bae nakada mangdai nang jojo tita salah mangatusi. Dinilai ketaatan. Dinilai persitutuon. Taringot lahoma muji debata. Gudang dohala musik mengklaim moloson yalang mudar jonok mai batu surgui. Molosop pinakke ulos jonok mai batu surgui. Unang salah. Ahai aku si Paulus. Sudedo boy masuk tu pamangan asal ma unang di paharuar. Kan? Artinya apa? Segala jenis makanan boleh Anda makan, tetapi mulut yang kotor, maaf, itu akan membuat dosa dan bias bagi hidupmu. Menang salah, apalagi halak batak, molo halak batak dang jalang bejagal babi gale-gale doi. Nido, todini pi gale-gale do. Ye molarong halak batak dang jari hamuan lang jagal babi, ko gale-gale todini. Iwo to hamdo cerita na di Bibeli, narong naritik, Roma tu Tuhan Yesus. Sibolis at doy banin na. Ro sibolis, ipamasuk matu pinahani, tu baby kan? Tungi lari ma baby masuk tu jurang. Boleh ngalang alak batak pinahan, berarti ngabui mana mangalo sibolis, sino masuk tetong. Begitu. Sedangkan sibolis ibat tu pinah. Jadi unang apalagi alak batak ngabanggan, aku ndak makan daging babi lakuin ndak. Kecuali misalnya 4 tangan nada, kecuali 4 tangan nadangi. Ale molo soy pasomal do, ido nangi. Ngagudang songoni. Tapi halak batak unang masalah, sudah do boy pangan. Nah sobode pangan meja dan kursi. Ya, itu pun karena keras. Acugari lebih kitong do panganon narutongi. Itu dah. Makanya Bapak Ibu Saudara,
Molo songonido diklaim halak bentuk ketaatan, saya pikir tidak ada gunanya orang percaya kepada Yesus. Memang perjanjian lama seringkali memberitahukan batasan-batasan supaya orang memiliki kekudusan berjumpa dengan Yesus, dengan Allah. Allah di padan baru ngadi use hode bata marhite Yesus Kristus anak nai mudarna laho manusita jolmai tuhalua. Lapatanna di bagasa Yesus Kristus do hagogok ni hado sauta laos disido hasisikop ni haluaon di pasahat di bata tu jolmai. Jadi tidak ada istilah lagi berkata patang. Tangbe. Jangan dong. Bolarong dosa ini prinsip di hita berarti laho patubu. Ya, bolo parsubak ko bau natong gere-gere halak naso parsubang. Tangi bolo salakko mudar unangi cai halang namalang mudar. Atirangi. Jadi ang dosa ngoni sudah di bana. Sialang gota inna. Ibu tahu mana sialang gota? Mudar inna. Ro tong namion ison inna ibu kuson. Pamas tu plastik. Naso sialang mudar huson. Pikir ayah haru gegari jonya maton naik. Namar mudar, nasa mar mudar di mana? Ya teh. Parsubangin na manuk, uson di mana sudi? Enggak, Bapak Ibu harus punya pilihan. Dan pilihan itu harus tegas dalam hidup saudara. Ya, itu namanya prinsip hidup. Odo nanang dohonon di turpukta, si Pauluson, tuhalak Roma, songodir na sida mangatusi, asa benar-benar hatani debatai mangulu di rohana. Asa jonok hatani debatai mangulu di dirina. Bagaimanakah firman Tuhan itu supaya benar-benar hidup di dalam dirinya dan supaya tidak ada lagi orang mengklaim bahwa di gereja kita HKBP tidak ada Roh Kudus. Jangan salah. Bapak Ibu, ketika Bapak Ibu sudah dibaptis, lalu pendeta mengatakan di dalam nama Allah Bapa dan anaknya Tuhan Yesus Kristus dan Roh Kudus, maka seketika itu juga Roh Allah ada dan berdiam dalam dirimu. Jadi unang salahmu. Maka anak kamanginang, bolarong anak kamu neng terdidi, unang jolo marmise, unang jolo markumis. Ay di mageleng mi dang amang neng bonon nami 70 na tahun depanin na tabaruonin na pinaima hape tubuh si anak ko na baruahon ngatar di geleng mo dang dopi amang lo majo jolo sikko na duon tahun depan tubuh toluhon tong tangi didi salimat didi matong imana di gereja Romangun asa si sada blanco tamu sada blanco mulut tolu geleng na sada matong hamalaton na mulut bolu sali-sali tulu hiadang malaton na kanino naing. Itu dah. Ay gurang do na terdiri songoni. Dang arga di bana haluaw ni. Dang arga di bana na pinasan di bata. Paulus patorakot tuhita bahwa ketika kita menerima Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat kita, tikinang tajalo debata Yesus Kristus gabe haluota girok kibana ma jonok do hatai di pamangammu. Firman itu begitu dekat ke mulutmu dan di dalam hatimu. Puasa pale dok si Paulus sono tuala Roma. Ala memang dibereng halak si Paulus do pagudakku pangit cahion ni dua bangso Yahudi dohot Yunani non Yahudi taringot tu ketaatan nasi dalam martuhan roh halak Yahudi madokon hami do nasi tong dang halak non Yahudion dang halak gorikon nasi tong ala nahami pinoperni si Abraham do hami ale roh halak non Yahudi, Yunani, Madokon, hame rasitong. Kami ini adalah hidup di zaman yang baru. Ya. Kami adalah hidup di zaman sekarang. Kami hidup di zaman Roh Kudus.
Makana adong do akka tangyang niya kayang anak kota. Bola martangyak kita, halahi martangyang ipagajang-gajang. Selamat pagi Tuhan, selamat siang Tuhan, selamat sore Tuhan, selamat malam. Serana tu guru. Ate. Nama riniru sana di, hape nang pale dok kosongoni. Belum sonare ngasongoni. Adong doi. Talpe di tonga-tonga ninggol na sida, jalamat dok nasosikos. Hati-hati Bapak Ibu. Dakya diajar khod debata, hatan debata, ICP halakna nama dok nasotikos na diajar khod merhiti hatan debata. Tidak ada seorang pun di dalam hidup kita yang berani untuk menghakimi bahwa orang lain itu salah dan kita benar. Apalagi sudah disirami oleh firman Tuhan di tengah-tengah yang kanguluta. Jala ajarat tadui. Gereja HKBP selalu berdiri secara universal, ya, inklusif dan bukan eksklusif. Tajar hoddo di huriatta ikko sudedo ruasni HKBP boy mardonga tu sude halak. Nangpe sosa ugamo doh nasida. Apalagi na sosa huria. Tapi di piga-piga gereja, narong di Jakarta, adong do yajarhon akka hamba Tuhan, nasujadi do mardongan tuhurian asing ala bidado maibana. Bagi kita tidak, bagi setiap orang yang sudah mendapatkan dan sudah mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan dan Juru Selamat, harus berani memperlihatkan perjumpaan kreatif dengan Kristus dalam hidupnya dengan orang lain. Perjumpangan na kreatif, lapatan na molo porseho tu Yesus Kristus songon haluommu, ikut patarida honommu doi tuak kapar saurammu dohot halak, asa tarida hajong-jongan di Kristus di gulung. Bukan malah menyembunyikan, bukan malah menyingkirkan, bukan malah menjauhkan. Jala di sido hataridaan hatan debata, natalpe di pamangata, yang dekat dengan mulut kita. Tidak kaya jarhon huriat HKBP doang akan nasosa huriam padau mada nasosa huriam munang pala jonohi enggak munang salah torhabotod do HKBP manang daungi naramado HKBP udah boleh pesta dia boleh habotod do inane di HKBP boleh holang pajupang do inan do kajol mah margawe dah HKBP don buruamu dia oh berarti HKBP don boleh sisip berarti nasing don itu. Rok kamu, lah suku kamu, survei membuktikan. Bolo rama salah ini HKBP di pesta, dan kita dari pitor ripak kulingi, berarti HKBP don. Dipilih musik, oh HKBP Rawamangun don, oh itu toh. Ido, pangotak nih hatan debata. Makanya nak kehidupkan orang-orang yang dekat ke mulutnya firman Tuhan dan dekat di hatinya, maka dia harus melaksanakannya. Bukan berarti keselamatan itu adalah keselamatan gampangan. Keselamatan itu juga harus diperjuangkan. Makanya firman Tuhan mengatakan, maul dodala tunahpit, alai murado dalan tunamat celuas. Sempitlah jalan untuk kepada keselamatan, lebarlah jalan untuk kepada kebinasaan. Oh dia kutur pukton. Makanya dihamak kadamang dainang, maca takas dihita huriatta. Marhite haporsyamuna, marhite iman kita kepada Tuhan, marhite pakatidak konotta tu debata, dari damai di ngulutta siganupari. Makanya si jojo ni dokon, hati dako kamu maju hata haporsyamunai. Iko berani kita makatidak kuni. Orang yang benar-benar terus berseru kepada Tuhan, bersaksi kepada Tuhan, marhite pangojar ni haporsyonna. Jadi haporsyota itu membuat kita jono tutuhani dan pikiratta. Bolo pikiratta do membuat kita jono tutuhani molde akamangenang. Ale haporsyota itu. Nate. Alai dokon Jakobus tolu, haporsyau nipe molo somar niula, sia-sia doi. Iman tanpa perbuatan adalah sia-sia.
Jadi karena imanmu lah yang membawa anak-anakmu, para orang tua, untuk datang kepada Yesus supaya anak itu juga bisa diselamatkan. Sedia do botot tanah porsia hita. Sedia do botot ta natahati dakot Tuhan Yesus. Marhite sianakka ngulum. Marhite sianakka pangulommu. Marhite sianakka pabahenammu. Dan cukup hapor siau sebing bolo semarniula. Tidak cukup iman tanpa perbuatan. Tidak cukup iman tanpa berbuah di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi amang damang dainang, tang polai ko ribu-ribu beribadah. Tang polai ko gaur beribadah. Hompe beribadah. Ale pitor masuk hatan debata itu ngolutta. Nungi pitor tangulaho di ngolutta. Itu nasitong. Itu dah. Muli Jakarta nang salah kamu kamangenang. Bodoh tulu hali merminggu Jakarta. Sadari hari minggu nai. Arok kamu ngulau ni. Merminggu jam 10 di gereja Rawamangun. Pas jong-jong pad di tau satu orang berzamita. Adang tabu bah. Sama hitam sek merminggu. Lama hamu tu Kelapa Gading. Jam sada. Asa sekalian mula anosan itu mul Kelapa Gading atau mangat ciang. Tongdang tabu. Lama hita batu selatanan. Manang tu ambasador, manang tu duta ijilan. Botari. Alana pas di labung gereja jonok dotong restora permangan di si. Mulai sana. Mula maho tu jabum. Romanak komu. Inong. Oma. Lopa jo Indomie sadari oma latu luar dakndang mangan do piau. Doko koma. Ay boto hodo. Tulu heli au sadari merminggu ngalu jawin na. Ah hubungan nih. Marhapor siau doho. Tulu heli bigi hojamita di tolu gereja. Maredeiro terus angkat tangan. Marhapor siau doho. Alerang marpabahenan. Dangarong kunan ida. Sehali peho marminggu amanginang. Tortal pehatan debata itu pamangata. Soluk tu rohata. Pitor taulahon. Ido na sitong. Ido dah. Jadi mulai lokon hatan idok dadeba danong to di Purbadia di HKBP salah doi. Diganup ngolutta arong doktor di Purbadia. To di Purbadia mengajar-ajari kita. Jalan marhite hapor seot taido nilai kepercaya taido kamang damang dainang. Mabak kita marpos ni roha. At sugari nak porsia hita tu debata dang oleh hita pos rohat tu ibana. Molo so porsia hita tu debata dang bohita laho manggora guarni debata. Moloson naryok kan ngamura-murabe maju guarni debata. Olang marjamita pat di tahun sipata uludo sipata songon namarata me ibangku. Amin Tuhan. Amin Tuhan. Amin Tuhan. Ulu sipata lupa na ni dokon alan ibigay songoni. Amin Tuhan. Haleluya. Amin. Amin. Moloson naryok ngatreni. Bulu na jolo tikin si Paulus. Dang boy halak madoko murah-murah madoko Tuhan Yesus. Manangisi namang gora Tuhan guarni Tuhan Yesus berarti ima jemaat militamma guarni siap mati dan siap dibunuh. Acugari idokon songoni ise nabarani madoko guarni Tuhan Yesus di kamar minggu si bunuhin na hohom na majolme. Dang dokon nabi amin Tuhan Yesus. Haleluya. Dang dokon nabi. Ale alamurason nari madokoni cukusukun dihanguluhod doi hatai ay kudang dojol maparminggu na utusan ali perbeda-beda ringgas marminggu ali ringgas marbeda na ringgasan dang adong sudah ulau ni huriay na so dihuton ate ang do sada huriay Jakarta dang di Rawamangun ni salaina di mana jadi 5 punganina 5 huton. Nah subuh di mana masuk tu pungan nama. Itu. At sugari boy masih matu pungan nama, arong pungan nama di ure onom gabi 5 tab bonom 10 sada. Hari-hari na holang di gereja nama. Ali na ringgasan atau merbedai. Unangnya ni alo hatana pitor ahanimu. Tornaik do sanggulna. Itu. Dao. Tang marlapatan ni. Molohala nang talpe hatan debata nang jono hatan debata di ngoluna jalat patubu ha porsionna
ipatari dahon ni mana mai di tengah-tengah di nguluna. Idok kadamang dainang da na di bagas odot na di bagas nabi. Pangulu mahatan di bata. Buharo cara ada panguluan tan di bata di bahasa ngulu na porsyamu. Silakan seringlah mengadakan perjumpaan yang kreatif dengan Tuhan dalam hidupmu. Perjumpaan yang kreatif ini akan membuat kita mampu untuk mengalami banyak hal-hal di tengah-tengah hidup kita. Nabui perjuak konotta marhiti haporsyota. Jadi halak na mangulu hatan debata, na mangulu haporsyonna, maul may mani pagutul-gutu, maul may mani pabada-bada, maul may mana diela-ela, alang mangulu hatan debata. Tidak hidup secara pasif, tak kolang haporsyo sabing, tetapi hidup secara kreatif. Manguli mana? Di bagasang nguluna. Bahkan nak kaidokon, ay malua do ganup halak nama jo, guarni debata. Ido. Jadi ajar hok kamu ma mangulu hatan debata di kutong-kutong ni ngulu muna. Juk mahita majahatan debata. Juk mahita martangiyang unang talupahon. Ate. Terus mahita pajupang. Do debata. Tarlumubiak ka natoras tidak danahon. Ate kamanginang nama benar komunitar didi boha yok konak kaning ay malua do ganup nama jogor ni Tuhane dak kolak kita nama malua dak danak munopen non si peluon ni debatado marhite padidon na badia martanyang do hamu najul mabay guarnyon dak danahon martanyang do hamu berdoa enggak buat namanya isi deson anak kon nasyakangan berturu jo hamu anak pertama. Oke, anak pertama biasanya opung na rumah baik warna, opung sian suhu do opung sian buru ate. Ayo mah baik warna pepukin na, mergajang mon. Ate. Isa warna Paulus, Rebecca, Lukas, perlindungan si majuta misalnya. Apa molo dalam silumon iko sisa boleh madak konon harus satu nafas sudah, dang boy gotap. Kan? Boy do opung na, boleh merutau dah. Alay marsi padenggana kita. Bodo pung nama baik warna. Alay ko parjolo guar si pojojuon. Iko bapak nomak narutong madokon. Mabay. Baik dah. Tiga halu sukut ternama lua. Anak kon na sidi. Isi do guarmu. Idok kon iba nama. Si Joseph. Ari motor lapatan ni Josepi. Daung idok kon nomakku. Upukur nama baik warna. Dia mangul lupa pungbi ngamatin na. Baik kok kita mah. Jadi dengganan na tumagom magwarna perjuli inung na amung na mabay gwarna. Jala pa buhamu lapatan ni gwar itu keleng muna. Unang salidokon. Oh gwarmu si Maradona dah. Apa na nung balgay ba na mailay ba na. Maradona ina. Hape si Maradona na jolo parbola do. Nung balgada dan ho bawon dan gabi parbola. Gabi penari do mana to? Maile mana? Bahasik si Maradona gabi penari balik musik. Kan itu kan? Jadi ikut gor si pau jauh-jauh di mana mangina? Ate. Gor si pau jauh-jauhon jala ikut murado guari si jauh-jauhon. Ay gudang do di ruason na maila madok guarna rate. Na jolo memang tikid ada kami molho lang iguari bapak ni ba pitor nang bunuh do halak madok magguari. Aha do kono muina. Hape sa stok na gor si jojo di. Itu kan? Awak ko boto lo mo do rakko ijo guarho. Di piga-piga halak di huriat ta HKBP. Gudang do pena jolo isonare boleh ramango dang pola. Boleh guar ni situa. Hape buame ba mandokot amang si majutak tulung sa situa si majutak rak mamereng. Ate, aha mangin na dakko hodo. Udah mang dang hodo inna. Hape boleh dokko guarnai ngati pa. Asa boha boleh dokko guar si pojo-jowon lao si man guar tu surgo. Itu dah. Kan itu kan? Guar ido mabain nibana masuk tu surgo. Udah ingati guarnai. Itu. Unang misalnya si Michael
ditulis si Mikael. Roman non hadua batu mana moding mak. Michael inna alasong na bahasa Inggris. Michael inna suruh-suruan. Cengongongi mana pitu ni surgoy. Nah boto si Mikael doar hui narohana. Apa di surat terdidina si Michael detong. Idoi gora suruh-suruan ni. Michael. Ugora sampai tolu. Sada dua tolu. Tutu harbangan. Tu api narok koi mana lau. Baik dah. Jadi mau larong guar negelengmu. Unang gati-gati guar nada. Song guar hu di hutanami. Tangi boto si jolma guar hu di hutanami si osator. Situ do. Ala guar hu osator juli martua perlindungan. Di hutanami situ Roman waktu sak kampus na jolo. Ide do jabuni pendeta si osator. Dah ma boto ka akan naik mobili. Nung pedokon sekolah paditai. Oh situ ada rain na. Utum mah winga guar osator. Ano boleh dokon sur-suran osator. Oh, siap. Edo. Begitu dah. Ope perlu don. Asai dok penekaning malua halak nama jo guar ni debata. Tanya kok kamu mana kemoneda? Ibu-ibu rumah godang. Semua kita juga, ya. Anak-anaknya didoakan supaya berhasil. Aku sering duduk kosongonon. Tang ikopat di tanah masu-masu ya anak kota boy ma mariti tohonan na. Ale mulawi anak ko muna sikola. Ape hot tangami itu si majung nai tanya kon. Itu dah. Tang gereja na asing iko songoni. Asing ate ya gawirang masa songoni. Ma apa masa di hujabum. Ngolong geleng mu haluar masuk hujabum. Ape hot tangami. Tuhan Yesus memberkati ya. Unak kolang di WA. God bless you. Indah hotu pungmu si boto yarti nih. Ate. Apehon, tibata mang ramoti udah mangda, burju-burju sekolah dah, gitu itu. Boleh apeh ko tangan na tu si majung na ikolam holong rohana martuhani. Ale mulai song kakio, atau putar lebat, tu son, badang be. Nah, jadi pos roha kada mangdainang, berminggu sadari kita, terlalu biak kana toras nama buanak kaya nokonna, mari. Gereja kita jadikan diri kita ini sebagai gereja yang berdialog. Siak kita ma di boto Yesus, di boto jolma Yesusi adong di tonga-tonga di nguluta. Dari kitalah bahwa orang lain mengerti bahwa Kristus itu hidup. Jala benar-benar ada untuk menjadikan keselamatan buat kita. Kita mah gereja menjadi yang berdialog. Gereja yang hidup dengan kasih melalui kehidupan kita masing-masing. Jala pos roha. Bui metaulahoni di tonga-tonga di nguluta. Amin. Martanjang mahita. Ale Jehovah debata manami pardenggan basa, mauliate marohanami di ho Tuhan di bagasan manuguton, biasi dot holong ni roham, naung pinasaha mudihami, saminggu manipat, dileko dihami hahi pason dohot gogo, jala dileko dihami Tuhan, akka aryari nanang sibuluson nami, di bagasan dame nasyakkoy. Mulate marohanami di ho Tuhan dang tarasam dengan dibasam. Nakku jalohami di ngulunami. Jala unang suddati asidot holong ni roham. Nanaing ape honommu dihami akka yanakomon. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mulate ma di parjupangan nami dohoto. Dengan ngulunami. Jala hilalahami jonok doho Tuhan. Diakka nama jo guarmu nabedi. Terlemobi hatam naung siniraammu. Marhite naposom dalam marhite akka hatam nabadiai nokku jahami. Gawi mabuan sodang do sira dihami. Mulate ma kawi patubu haporsiaon hatami dihami. Terlemobi haluaun nang binuan yanakmu Tuhan Yesus Kristus. Di tonga-tonga ningulu nami namate humokopami gabe hasesikop ni haluau ni. Ditubus sodo habi sian haduson nami alai dilokodo dirimi dipalua horo hami jalamate doho Tuhan laho manubus sami ale Tuhan suam mahatami di rohanami tarlumobi Tuhan nang di haporsion nami molo hatami hot di bagasan haporsion nami
jala mangulu mai di ngulu nami siganu pari. Ale Tuhan, dang murah-murah behami di ela portibion. Dang murah behami di gosa-gosa ka portibion. Dang murah behami madele. Dang murah behami madao siya nakadalami. Alay lam jumonok mahami Tuhan. Laho patotahod diri nami. Jalamat dok di ngulu nami. Marhite pakatidak ron nami. Hodo debata. Hodo Yesus Kristus. Si palua jala si pangulu kami. Suamay di ngulu nami. Saat ro di ujung di ngulu nami. Ihutonon nami maho Tuhan di ngulu nami. Nang pesipata ulu masa aka tantangan bahkan mungkin aka parukilon alai ikon hotma hami marhapor siyaw tuho. Pasu-pasu makana toras na mabuan yakana kon nasida tua dupamu. Nang didion ni naposom gabe hararat tubanwa gijang aka anak kon nasida. Oi ma gabe dapotan haluaun nasida Tuhan sang kami nang jumolo majaloho gabe haluon nami. Pasu-pasu dak danaki bermagudang jala di bagasan hai paso. Pasu-pasu nang natorasna napa gudang-gudak ko anak kon nasida. Ale Tuhan jala di bata nami suang soni ma akka keluarga namar sitaonon na tumatangis ala ditadik ko nakana hinaholongan ni rohana ditadik ko nakana torasna manadikon portibion apuli maka ruas ni huriam namar sitaonon di bagasa tikion asa tarapul rohana sida majalokan nama sai jala pengotok kami adong do bona pasugi nami nasitong ima surgo sa buluni. Napengatok kami asa tusima padang situjon nami dan gabi portibio be Tuhan. Alai surgo ima nagabe hahotan ni haporsion nami pajupang dohoto. Pasu-pasu manang akaruas ni huriam anak dok bor ni huriam namar sakap nang merbagas. Asa gabe hajongjongan gareja na mangulu di pardonga saripion nasida musek. Marhite nong pajongjong pardonga saripion nasida. O matuhan na jongjong dia karumah tangga nasida be. Mangalod dame nang las niroha di nasida. Song-soni nang pakirimon dia kangulu nasida. Ale Tuhan nang ngakaros ni Uriam na dibaga sa parsahiton. Grace Marsita Burtambunan, Sito Evangelis, Corlina Bursianipar, Udin Sinaga, Oberlin Hasibuan. Dohot matsay gudang do peak karwas ni Uriam, naso agorak kami di bagas parsahiton, di piga-piga rumah sakit nang nakaperawatan pemulihan, di akka bagas nabi. Marite warta jemaat, dohot naso masuk do pe di bagasan warta jemaaton, natongon di bagasan parsahiton. Ale Tuhan. Dulu manasida. Apeho matangamu na sumurungi. Laho pamalupon sahit nasida. Mana bernabori ha porsyon na mangapuli nasida. Asaboy nasida. Manaon satokin parsahitoni. Ali torus makirim mariti ha porsyon na panguluhon jala pahipason ibana. Atong posdorohan nami Tuhan. Nang sude ruas ni Huriam. HKBP Rawamangun. Namar minggu di bagasan sadarion siam minggu manugut satu botari na di bagas garejon nang secara live streaming diakka bagas nabi pasu-pasu mana sida Tuhan nang akka nama tua na poso namar baju doh takadat dana pe pos dorohan nami Tuhan tulinggo mani tangami mau hapiok kami ngulu nami jala di ho mahami Tuhan mangulu doh mate. Mari anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Diamok kadamang dainang tarlumobi diaka manami nanami keluarga na secara live streaming diaka bagas nabi. Pari di mahita hut papungu pilihan akan dibagas boy manon mamereng barcode nadong di layarta lausta transferma tu huriatta. Mari di mahita.
Urian itu hatta satokim masuk mahita tu acara padidion nabadia tu kada dana poso-poso alani tapaho marwata di parona kanatoras di tiup bima kaya nakon nabi asa dinggam berdalan akka ulota di bagsatikyon. Di namarede hita sabukid de 186 ayat 112 jongjong ma natoras di hudulan nabi maride mahita. Jongjong manatoras dudulan. Oh Jesus lain martangi yang mahita. Alia manami na di banua gijang narodo natoras nidak danakot tujulom mabuan kaya nakon nasida. Saya si maroham jalo manasida gabi anakommu pasu-pasu jala pargugoy manasida mangiahi hangulua sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akka natoras nidak danak na mabuan akka yanakon sididionon tanyok kamu mahatan ni Tuhan Yesus lau mahamu tulia portibion ninna madok akka sisianna. Bude hamu masaluhut bangso didi hamu manasida tu bagasan guar ne bata ama dohot anak dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangadodoti saluhut na hutonahon itu hamu. Jala ingot ma say dong anakku do hamu ganup ari rasi rasaro ajal ni hasianganon. Manangisa na porsea dohot ni didi dapotan hanguluan alai na porsea hona uhum sugut. Tanyok kamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus adong ma akan mabuat dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama alai dipicang akasisyan naima na mabuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma loas samu mak kadak danaki rotuahu unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni debata. Natuturu na hudokot tu hamu manangi sepe anggo sosongod dakdanak ibana majalo harajaon ni debata dang bongot ibana tusi dungi di hal mak kadak danaki dia pehom matangan natu nasida masu nasida. Atong dihamak kana toras. Ati dakok kamma jolo. Hata haporsyotay rap mahamu madok. Au porsea. Amat terpajal lebana nama naik tu surga mau lihat atong halusyamu mahata nahusuk kutonot hamu na parjolo dipanggido hamu nuaing didio nakkadak danakot tu bagasan ni nahina porsyamuna halusna
Rahmah mendokon alusna. 2 behado naulu do hamu mamuda enak komunon. Asa diboto jala diton nasida hatani dibata alusna. Atoluhon naulu do hamar suru nasida tu gereja do tu perguruan di Huria Protestan. Asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasah manasida tu debata marhite hite padidion nabadiai. Udul mahamu Roma sasa keluarga 7 loon. Sesuai dengan nomor urut. Ale Daniel Bintang Pardede, Budi di Mohotu Bagasar Ngor Bata Ama, Dotu Bagasar Ngor Anak Tuhan Yesus Kristus, Dotu Bagasar Ngor Todi Purbadia, amin. Tadi pasu-pasu Tuhan debata homa, ho di bawah Motu Bagasan Harajon debata, rodi saliling nililing, amin. Ale Gefariel Edra Moises Sitorus, Budi di Mohotu Basan Ngor Bata Ama, Dotu Bagasar Ngorak na Tuhan Yesus Kristus, Dotu Bagasar Ngor Tondi Purbadia, amin. Di pasu-pasu Tuhan di Bata Ama, Hodi Haba Mongot Motu Bagasan Harajon di Bata Rodi Saling Nilingna, amin. Ale Immanuel Hosea Sihotang, Budi di Mohotu Basan Ngor Bata Ama, Dotu Bagasar Ngor Tuhan Yesus Kristus, Dotu Bagasan Ngor Tondi Purbadia, amin. Di pasu-pasu Tuhan de Bata Ama, Hodi Habo Bogot Motu Bagasan Harajo de Bata Rodi Saliling Niling, amin. Ale Kinsela Kirana Amor Tabba, Budi di Mohotu Basan Ngor Bata Ama, Dotu Bagasar Ngorak na Tuhan Yesus Kristus, Dotu Bagasar Ngor Tondi Purbadia, amin. Tadi pasu-pasu Tuhan de Bata Ama, Hodi Mohotu Bagasan Harajon de Bata Rodi Saliling Nililing, amin. Ale Tiffany Margareta Sihombing, Budi di Mohotu Basan Ngor Bata Ama, Dotu Bagasar Anak na Tuhan Yesus Kristus, Dotu Bagasar Ngor Tondi Purbadia, amin. Di pasu-pasu Tuhan di Bata Ama, Hodi Habobot Motu Bagasan Harajon di Bata, Rodi Saliling Nililing, amin. Dihamok kamanami nanami, adong sahalak nong tardi na hinipu anak ko na si daon na sa ilauron. Jadi ala nung ngamalum tang pole be nasida di dion, ale holang paso-paso manasida di tengah-tengah ni huriat.
Jadi bodo songoni di tongga-tongga ni huriat tamasa, atar di dinasida, ali tinggal majalo pasu-pasu mayu. Di pasu-pasu Tuhan debata moho di habo mohon. Tubagasan harajon debata, rodi saliling nililik. Amin. Ia guarni danahon Yohanes Leonatan Idutua Aritona. Jongjong ma natoras di hudulan nabi. Pelang natoras dope di hudulan. Meretang yang mahit. Ale Tuhan debata manami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga pasat ham yak kadak danakot tuho. Jala dijakon hodo nasida gabi anak komu marhite-hite padidion nabadiye. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasi dari tanoon. Jalagai panean dihanguluan nasa leleng-leleng na. Asi maroham dohot jakana toras nidak danakon. Saya pergugui jalajari mana sida manugu-nugu dak danakot tuho. Asarap nasida taruli daka arta ni harajamu. Amin. Mari di mahita, jongjong mahita saluhu. Katangyak koma peliata todo panidebata martangi yang mahita. Ale debata manami na di banua gijang hodo hararuan ni salut silehon-lehon nadingkan do nasa ulibasa na mauli utus. Upasat hai masian na nilhon mituhami pilihan nami tuho. Te jalo magabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa para siya kami pilihanon. Patimbulhon harajom di tunga-tunga ni huriam do di Portibio. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana Alea manami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, pero maharajommu. Tesaut malomoni roham di banu tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Te sama dosa nami sama panesa nami, di dosa ni dongan na merdosa tuhami. Unak kami tugi tu pangujunan, balua mahami sian pangago. Ayo.
mahamu di besar dame, jalo hamu ma pasu-pasu siat Tuhan di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho, pisod dakot Tuhan di bata mabohina tuho jalasi marohana midaho. Didopakot Tuhan di bata mabohina tuho, jala di pasor homma damena tutodim. Hurian itu hatta di hamak kadamang dainang hangi pinaribot nung ngasipul parminggota di pukul 10. Ami parzamita, par liturgis, pewarta, multimedia, song leader, dope musik do sudah ganup akka dong parhalado, namar hobas di persembado penerima tamu. Madok kita saluna, selamat hari Minggu madhita saluna, Tuhan Yesus memberkati. Horas.